HOUJIK LAMDAM ASIDA THOKLIBA IRANG ASINA MARAM OIRAGA LAMDAM ASIDA ING-CHIKPA TANGDU LEITADABA PHIVAM AMADA LEIRIBA ASIGI YENGDUNA Yairipok Maikeida Yaoshang Kumhei Mari Leinaba Thouramsing Amatta Pangthokpiganu KARIGUMBA LANAI LUPSINGNA PANGTHOKLAMBA THOKLIBADI MADUGI APHA-PHATTAGI TEKCHAK KHUDINGMAK LUPSING ADUNA PUGADABANI HAINA NONGPOK SAYANG APUNBA LUP NSAL na phongdorakle Yairipok Kaitheda Leiba Social Economic and Development Organization SEDOGI Office na pangthokhiba paugi mifam amada Yairipok Maikeida Club Organization Taranipan gi apunba loop ama oiriba NSAL gi President Laishram Anandana hai HOUJIK THOKLIBA IRANG ASINA MARAM OIRAGA NINGOL CHAKHOUBANA CHINGBA HARAU KUMHEI KAYA AMA PANGTHOKTANA LAKHIBANI LAMDAM ASIDA TANGDU LEITADABAGI PHIVAM AMADA LEIRIBA ASIGI YENGDUNA Yaoshang Kumhei asi Manipurgi mafam kayada LEIRIBA Club Organization kayana pangthoktanaba firep launariba adugumna Yairipok Maikeida su Yaoshanga mari leinaba sports thabal chongba isai lilana chingba amade senkhai thumkhai sing amatta tawbiganu karigumba lanai lup singna Yaoshang Kumhei ga mari leinaba sing pangthoklamlabade maduda thorakpa APHA-PHATTAGI khudingmak sinlilangniba lup sing aduna TEKCHAK PUGADABANI haina mahakna makhata ki HOUJIK THOKLIBA IRANG-CHIKPA mari leinana Yaoshang mari leinana koi sports kumba amangda pangthokliba thabalda chongba any festival any harau kumai amata pangthokpiganu haiduna pok sang apumba lukki maikeidagi akoina khamjadigi ngasi koi phamliba mifam asi koi sedo socio economic development organization haiba club akoigi apex body amagi organization akoigi part amo oiriba koi sedo club ka phamaga akoinya bumangda koi haijeri bisini khatana कोई यारिपोक की साइड लेनिबा ऑर्गेनाइजेशन अमदी मफमदा हराव कुमई मरी लेनबा यावशंग मरी लेनबा अमदा पांगथोकपिगनु हाइदुना कोई पोक्सेंग अपुनबा लुकि माइकेइदगी थमजरी कईगुंबा पांगथोकपा तारगसु कोई मदुदा कोई लोर पेंशन खुदिमक इसा इसाना मदि ऑर्गेनाइजेशन सिंगा मसा मसागी दायित्व ओइना लौबियु अमदी होजि थोकलिबा इरांग सिगा मरी लेनना सपोर्ट तौबियु अदुगा हराव कुमईदा थव यावसलोजी अदुगा कोई लान से माइ पाना होना से हाइबस थमजरी